Kembali ke China in Focus, saya Alice Teng menggantikan Tiffany Meyer. Otoritas mengetatkan tindakan pencegahan pada penularan flu burung ke manusia. CDC Beijing mengisyaratkan bahwa penularan penyakit itu di antara manusia terjadi melalui droplet di udara. Sementara itu, sekolah-sekolah di China meliburkan kelas akibat laporan siswa yang sakit. Surat kabar negara China menyebarkan peringatan dari CDC Beijing mengenai infeksi flu burung ke manusia. Selain meminta masyarakat menghindari kontak dengan unggas, pusat juga menyarankan penduduk untuk menutupi mulut dengan tisu saat batuk atau bersin, serta menghindari meludah di jalanan. Xianlin adalah seorang ahli mikrobiologi di Angkatan Darat AS. Dia berkata bahwa Beijing mengisyaratkan kemungkinan penularan virus melalui droplet di udara. Dengan kata lain, penularan antar manusia. Itu berbeda dengan yang dikatakan CDC AS yang masih melabeli flu burung sebagai virus berisiko rendah bagi manusia. Kembali ke China, otoritas di Timur Laut Beijing membangun 10 titik cek pada hari Jumat yang digunakan untuk mendeteksi flu burung pada penduduk. Di timur China, kota pelabuhan Tianjin mengumumkan program pencegahan kasus penularan flu burung ke manusia pada hari Sabtu. Selain itu, para murid di China tiba-tiba diberikan libur musim semi yang panjang baru-baru ini, sesuatu yang cukup jarang terjadi di sekolahan China. Salah satu orang tua murid menulis di media sosial pada hari Minggu bahwa banyak kelas di bawah kelompok pendidikan RYB telah dibatalkan akibat virus misterius. Postingan media sosial lain menunjukkan bahwa sekolah di China Selatan membatalkan kelas selama 3 hari mulai hari Rabu. Alasan yang diberikan adalah banyak murid yang menunjukkan gejala muntah dan diare. Di Tianjin, seseorang memposting online awal bulan ini bahwa sekolah lokal memilih untuk menjalankan kelas online akibat para murid yang menunjukkan gejala yang sama, yaitu muntah dan diare. Ahli mikrobiologi Lin berkata, virus itu mungkin telah memasuki fase transmisi dari manusia ke manusia. Ia mendesak pemerintah AS untuk menekan Beijing agar memberikan informasi terkait infeksi flu burung di manusia. Ia juga menyarankan agar AS harus mulai mengecek para turis dari China yang menunjukkan gejala penyakit saat berada di pos pemeriksaan. Kami akan terus melaporkan perkembangan situasi terkini. Flora Hua, NTD News.